Akarorero gatoya, muribuka intambara Burundi bwaciyemo, igisagara ca Bujumbura cari kizogira amakuba, aho Abanyabujumbura batahana nivoyere mu maquartiers, ico bita balkanisation. Amajambo ya politiki harageze igihe iranga canke araba limité, hakenewe yuko bahamagara abartistes. Ico gihe bahamagaye Kidumu agira concert muri stade Intwari, abanyaquartiers bose atandukanye bahurira batanga umuziki wa Kidumu. Mu gihe Burundi bija muri embargo, abakuze baravyibuka, Abarundi bari batangiye kwihebura, hari hakenewe ijambo rivuye ibwina bw'umuntu riri au-delà y'amadiscours politiques. Batumye ko Kidumu na Kajanini hari hajya. Today is me. Igihe muri Ethiopia baterwa n'inzara, harageze igihe bakoranya amakungu kugira ngo afashe, ariko au-delà y'amadiscours hafi, ariko abartistes baja hamwe. Lionel Richie arandika indirimbo, Michael Jackson n'abandi barayiririmba. Afrique du Sud, apartheid, kugira ngo uno munsi babe barahindutse, bamwe batangiye kuba conscientisé au-delà des discours politiques, il a fallu ko Lucky Dube aririmba nawe. Abartistes n'abantu bashika abapolitiki badashika. Abartistes bafise impano yuko ashobora kudodora muri chambre iwawe, akaganira n'umwana wawe, akamuha indero atashitse mu nzu, muri salon, parce que indirimbo yiwe ishika muri salon iwiwe. Harageze yuko abatwara igihugu bamenya ko abartistes sabo gufasha, hafashwa naho nikora. Abartistes barashoboye, ce sont des partenaires. Ibyo mvuze biragaragaza neza yuko umu artiste ari umupartenaire, ni ukuvuga uramukeneye nk'uko agukeneye. Turabona yuko abartistes bafise ubuhinga mvabwenge bwo batunga, bakabaho, bakabishaho n'igihugu, bagatanga n'amakori. Igihugu kimaze igihe mu ngorane y'ubukene, aho hari ingorane y'amadolari, murabizi. Mu gihe turi ikibazo c'amadolari, mu myaka 2 iheze hari abartistes baje muri kino gihugu bava muri Tanzania, muri Congo, mu bihugu bitandukanye ngaha kugira amaconcerts mu Burundi. Abo bartistes bahembwe amadolari, bayatwara mu bihugu vyabo bisanzwe bayafise, bayakora mu gihugu kiya Kenya. Iyo myaka nyene nta mu artiste mu Burundi yagiye hanze kugira concert ngo atuzane amadolari, kandi byari gushoboka. Bisigura iki? Ni kubera yuko mu bindi bihugu barabashigikira. Ariko igikomeye, abo bartistes bazwi ngaha kubera amaradiyo abavuza, abagira promotion. Nta mu artiste yomenyekana ngaha iragutamukirije. Mbere ko karyo kubabwira yuko hari itegeko ryo muri CNC, sinzi ko umuyobozi wa CNC ari ngaha, rivuga yuko amaradiyo ateza kuvuza indirimbo z'Uburundi 60%, ariko ntirikurikizwa. Mboneye akaryo gusaba CNC by'ukuri iryo tegeko rikurikizwe, babikurikize kugira ngo imiziki y'Abarundi ivugwe nayo ku bice byinshi. Mu kurangiza, subire ndabashimire ko mwitanze, mwitanga. Abartistes barafise tout ce qu'il faut, hariho abaprivés bakore ibishoboka byose mu kubashigikira. Hasigaye volonté politique, hasigaye ko habaho nuzeye icyo no kwita umugambi wa leta. Uno munsi leta yashyize imbere la politique culturelle, yashyize imbere icyo bita objectif de développement durable, ODD. Ibyo kugira ngo bije mu ngiro, uruhare rw'abartistes rurakenewe kugira ngo bije mu ngiro. Ntibishoboka yuko abartistes baba basubizwa inyuma, kandi bishoboka yuko batera imbere, bagateza imbere n'igihugu. Ndabashimiye, murakoze. Porogaramu rero, abazi ikintu yibagiye kuvuga ni uko umunsi wa mbere Isanganiro Award ata trophée yari ihari. Baduhaye amazi bene iki twari gatoya, mugabo bavuga ati twari Twaranyoye kamwe kamwe, twararangise kamwe kamwe. Yumvire kamwe kamwe. Ubu rero tugiye kuba twinshi twinshi. Amashyi menshi kwa Excellent, urakoze cyane.